Or jaga ta tongdi, Tipraland khe Tipraland. Hwnwi oro rohorno se bono. Ha? Hwnkhe nini bubagra tini no thangjakni hamjak phuru khe nwng bo oino party no torjak kha hai da? Aphuru khe Narendra Modi tor kha. Tabuk khe Manik Saha tor kha. Ha? 2023 o jodi Tiprasa tei 5% tongmani abo jodi thangsa wngya khe nijini yakungo nwngno gudal bai tanai namani hai kalainai hai se kok. Chwng tini rajniti khaikha BJP o, oro BJP khainai kwbangma tongo age. IPFT khainai kwbangma tongo, dophani bagwi hinwi khailaikha. Ha? BJP no vote rwkha. Tini a borok khoroksa chakri da mankha kebo. Tini je case khalainai, a chwrai rok kebo rang puisa rinai, rang case da, case ni theke sura hoda khaikha. Kebo yakung baikha, kebo mokol arikha, kebo bokhorok phatikha. Sabo lab wngkha. Minister chanai sabo bokhorok phatinai khe chwng, chwng khe gonana phaisinai, bokhorok phatinai chwng, yakung bainai chwng, montri khe AC room thang chai tongkha. Nini o yasini dam tongo, o yasini bai, nwng o yasi bai khai sini rwmani, a borok 5 bosor chainai aro. 5 bosor ya, mas kaisa se bwswk ler. 5 bosor nahik tongo di, yang ari yasi bul khai ri hoka khe tongo di. A 1500 no, 2300, 1500 no puila hakhe pharkha de aro thangphuru. A vote o bising thangphuru hakhe phar di. Nangkhe haino ono bukhe joto twlang de hai si aro kada khalai khalai ya sinani swkang. Ha? Vote, ekta vote missing ya teke chwng ma khainai hai si kok. Mane dophano thokok chanai, jara chini Tiprasani vote twlangwi nai chwngno je kaphigwi chanai, norok sap bai chanai tabuk 2300. Ha, ang khe vote ri honai, bulai tonglai khe ang khe vote pass khai rw honai, oro khe ani khe kuno ekta lama wngya, ekta chakri wngya. Ekta bhalo ekta English medium kwrwi o area o sorkarni. Tam development kha ba, ekta bazar o, oro ekta bazar bank kwrwi, Ramnagar bazar bank kwrwi. Are nwng government tongkhe to Sutarmura bazar bank khai di, Ramnagar Sutarmura bazar kwthar kaisa bank khai di. Tam ekta Gramin Bank su twi mali asondro. Ha? Ekta cooperative bank tubdi, Sutarmura bai Ramnagar no o area o belai population kwbang. Ha? O area o bank khai di. Khaya. Tabuk nini oro borok bank o rang dana thangkha bwswk, 20 rang moto thangwi ma daio, 100 taka thok khoros khaio. Rang tisanani bo, danani bo. Hingkhe sini je khorcha abo paisi thangkha omde Sutarmura Ramnagar ni borok je 100 taka 20 rang moto thangwi ang je thok dawi ma thangmani, a rang le ani 100 taka save wngam le. Ha? Chinta dhara kwrwi borok development kwrwi kisu kwrwi borok. Tabuk khe tamo saka chakri rwnai pho. Chakri 3 mas ni pore, hwnkhe tai 3 mas ni pore Rajyopal borokni power no, Rajyopal borok power no yago nai painai. Tangwi file close wng sinai. Ar yang jodi saimankha, prosason jodi saimankha, police prosason, sorkar jodi bongni file ya hinwi jodi somikha ongkhorkha hwnkhe borok tai office o, montri office tai thangliya. Bwskangni dino IPFT biyang phaimani tabuk NC bade. Tabuk bwswk tongsi bongni char jona, char jona phaikha khe bong bwswk 44 ta ni bisingo tai 40 ta. Noi, tabuk bo nini Sudip Rai Barman songni jodi asto jona ni bisingo tai maknwi phaikha khe bwswk wngnai bongni 38 ta. Tripura, tini IPFT ni koita tong? Noita phaikha. Noita o kaisa khibi di NC no. Sorkar pa paikha. 23 te khobor to bad sere de. O December ni bising se vote ma khainai borok. Sorkar se bai thang mano. Government se bai thang mano. Borok sudu tabuk rang bai se narwk rang bai. Tini je Sudip Rai Barman bai Sushanta Chowdhury je ekta drama khai tongmani, norok khe bisas da khai ba Sudip Rai Barman khe ki ai ko Sushanta Chowdhury khe Sudip Rai Barman no akromon khainai? Sushanta Chowdhury ni future boni tamo tong? Boni rajnitik background tam bai bo bahai khe bo oro montri wngwi phinai, abono se bo chinta khainai. Tini o tai 6 mas se bo chinta khai glak. Boni bagwi October jora naisingdi, October ni bisingo emon BJP ni rajnitik, emon jogoino rajnitik wngna Bharat borsho norok khana glak. Nangkhe tai maknwi phano mukhyamantri change wng mano. Omo hai obostha internal choli tongo.